Amen. Amen. Namhlanje bazali bethu invite-ona ndizophumza le ndoda ishumayela oko ndithi uzoswela kushiya abantwana kawuyeke ndinamfiki ke ndizothetha. Amen. Hallelujah. Uthixo usikelele ngomfundisi umpostile uQhamakgana in my life. Alidanga ithuba sisazana kodwa xa unosiva sincokola ngacinga uba i-10 years phelile. And when God causes you to meet people of his purpose, amen. God accelerates the relationship. Amen. Amen. Right, God? Amen. Amen. I'm going to take 20 minutes. By 25 to 1, I'll be done. Amen. Matthew 16, verse number 21 until verses number 26. Look down, people are here, can go. I take 25 for his things. With time, with Mandia, Gallo Cash. By the Pagamid, next time. The right Lord? Hallelujah. But this coming week we have a revival in our church from Thursday until Saturday. We have Utatum Simang, who's the senior pastor of our church, coming to visit us. Amen. Amen. So if you have time and you can come and visit us. It's 6 o'clock or 7:30. Amen. So please come and for a time of revival. Amen. On Saturday the 22nd from 9 o'clock until 11 we have big couples breakfast. Kone hotel at the Spade Boutique Hotel. And we are having, I'm speaking to couples. I'm also going to be speaking there on a theme that says how to support your grieving partner. The amangeno is 500 grants for a couple. The 500,000 is just covering the buffet breakfast. The buffet per person is 250. So if you say you 500, the buffet you eat until you get Hallelujah. fine. So we are inviting you. One of the things that Baliqawa is neglected is the ministry of the married people. And that's one of the things that we need to look into. Amen. People must never go to counseling because Amen. Makuyi we counseling in Kumland. And that's what they are now. Amen. Yeah. Counseling is not the place to go when you must go to counseling from time to time because sometimes then they stop being lovers. They parents. They become good parents and bad lovers. So you need to work on that. My bone goes. So I'm inviting you. It's 500 friends. Was a career in Eastern Train. Right? Amen. Amen. So if Bakona Abantu, we have these spots for couples as E7. So if Bakona Abantu would love to come and be part of this, please make sure that you are and then we note it down. My bone course. You can say from any verse. Amen. Verse number 21. So fundizwe lenkosi Matthew chapter 16 verse 21. Isihloko sithi uYesu uxela kwangaphambili ukufa nokuvuka kwakhe. Verse 21. Waqalela kwelo xa uYesu ukubabonisa abafundi bakhe okokuba umelwe ukuya aye eYerusalem eve ubunzima obukhulu kuwo amadoda amakhulu nababingeleli abakhulu nabaphathi abulawe athi ngomhla wesithathu avuke. Verse 22. Wathi uPetros emthabathele kuye waqala ukumkhalimela esithi makube camaku kuwe Nkosi
oko akuyi kukha kubekho kuwe. Verse 23, wajika ke wathi uPetros, suka uye emva kwam Sathane. Usisiqhubekiso ngokuba ungazinyamekeli ezikaThixo izinto, unyamekela ezabantu. Inkosi siyayifuna kwesilayo ngomnqamleyo. Amen. Amen. Bazalwane bethu kukhona ilizwi endihalela uba eliyandisikelela endihalela uba nam khe ndigqithisa apha kum. Amen. Xa ufunda incwadi yabaseKolose chapter number 1 verses number 17, uthi phaa uPaul xa ethethayo uthi zonke izinto zenziwa nguye uKristu, zenziwa ngaye, zenzelwa yena. Want us to note that izinto zenziwa ngubani? uKristu. Zenziwa ngabani? uKristu. Zenzelwa bani? uKristu. So if singakhe sifikelele ekuyi-understanding le concept, kungaba lula ukukhonza inkosi. Amen. That thina senziwe nguye, senziwe ngaye, senzelwe yena. Abantwana esinabo benziwe nguye, benziwe ngaye, benzelwe yena. Imoto nayo yenziwe nguye, ngaye, yenzelwe yena. This helps you to understand that into uThixo akwenzela yona, it's not because ukubhatalela into yenzele yena. Because the problem is that abazali baphila kakuhle then bacinga uba xa bephile kakuhle then uThixo babhasela ngomtshato. Then xa inikeleyo funeka abhaselwe ngemoto. All that which we do when it comes to salvation, it's for Jesus, by Jesus, through Jesus. Amayibonga inkosi. Ndifuna ayilolanga uyifake kodwa izame ingene engqondweni yakho. So that to understand that this story says salvation has nothing to do with you. It is all about Jesus. Hallelujah. Because the problem is that abantu bafundiswa kakhulu ba into ingabo. You are coming out, you are strong, you are what. Bantu bacinga bazi steering of the story of salvation. Hallelujah. Kanti thina ku story se salvation sisi extras. The main actor. Yes. And there's number we breadwinner, but when it comes to historical salvation, Jesus is the main. Oh my goodness. Yes. As is pick is about matron as a clinic. But when it comes to salvation, yes, we supervisor, bright. But when it comes to the story of salvation, Jesus is the main character. Yes. Amen. I extras kabazana ngabantu bahleli bephunga bephunga ikofu xa kukhona i-steering singena e-shop. Amen. Xa igqithile la sinakho umuntu ubuza babakho abantu bebehleli ezitulweni because they are just part of the story, not the main reason why the story is there. And that is exactly who we are. Amen. Bazamni right now. Hallelujah. Yesu exists without us, but we cannot without him. Hallelujah. Yes. Andihamba kokusenza ngento ba wafikelela kwipoint ba bakabaxela ukuthi andindikhetha ndikhethi anaba uPetros yayingathi bakhethe yena nakhona imake ndiseti i-boundaries zakutshona ndim onikhethileyo mina andindikhetha. Uluka chapter number 15 uyicacisa kakuhle ukuthi mina ndingumdiliya wenyaniso. Nina ke ngamasebe niyayazi ke bazalwane bethu uba umthi uyakwazi ukuphila ngaphandle kwantoni? Kodwa isebe alikwazi ukuphila ngaphandle kwantoni? Uba isebe lisemthini kuthiwa lisebe, uba likhe lasuka emthini kuthiwa zinkuni. Kanti nee-fruits esesebeni ayizo fruits zisebe. Because bulikhupha isebe ngoline-fruit ziyantshwanya. Fruits zisesebeni. So Jesus was showing them that they cannot live without him. That's why nandancinga uba mna le vesi uyayibhuda uyesu Christ ithi hlalani kum. Nam ndihlala. Bendicinga uzathi mna ndizawuhlala kuni nandule nina nihlale kum. Uthi Yesu apha mna noba nihlela ngakum ndiyakwazi usurvive. So ukuhlala kwenu kum akuncedi mna.
Kunika wena i-status sokuba lisebe. Lama sexa una Hallelujah. you right? Amen. Yeah. I-status is just awubhatala i-subscription. Nanto yokubetha wena ucinga uba wenzela i-favor uYesu kanti uYesu wenzela wena i-favor. Iyabhida into kaYesu nguyo leqa thina kodwa sithi abadingayo. That's the sad part about love. God will love us until we think He needs us. And ayisithanga abadingwa nguye. Sithi abamdingayo. We need Him. It's just that He does not give up on us. And that's what says our Hallelujah. So, Tina, we are not the bigger picture. Tina, we are part of the story. Amen. As a result, God can do things without us. My bonkos. I'm saying God can do things without us. It's a story in this phone upper. Ithi iBhayibhile uYesu ufika kwenye indawo abuze babathina abantu ngam. Amen. And immediately xa isithi bathina abantu ngam wonke umuntu uyaphendula. Ithi iBhayibhile bathi. Yes. Meaning that it was not only one person answering. Okuthudisa uAndrea bathi uElijah avuka omnye hayi bathi umprofeti bathi uYohane bathi yes okay niyaxambulisana. Masiye kuba bathina abantu. Nina nithini ngam. Ananoba ndim lo ungayifundi kahle ba bencinga bamna xa kuthethwa ngabanye aba bazawuthula. Sokuthethwa ngabo ke. Xa kuthiwa bathina abanye abibona bahamba noYesu. Yes. So bifamba incinci into abayaziyo uba abantu bathini ngoYesu ngoba ngabo abahamba noYesu. Ayingayikho hlobexana. Bathetha ngokungathi bahlala elokishini bona kanti bahamba noYesu. Indlela aba-informed ngayo uba abantu bathini. Abathethi ngokungathi bangabafundi bakaYesu. Abahamba naye, abalala naye. Yes. So ngokwendlela mina ndicinga ngabe ndicinga uba bikufama ke xa kuthiwa nina nithini bona bane-experience yohlala naye. Kulula ukuthetha ngaye. Ngaphezu koba kulula ukuthi abanye abantu bathini. Angabanzi ndimlula apha evesini nyamane ndilungisa but nje ingqondo yami ithi kodwa bifama bathetha kakhulu xa bebuzwayo. But then I've realized that kulula to only tell what others are saying about God more than we ourselves have a revelation of who God is. Amen. Yeah. Yazi sozomseve kabuhle uThixo usabaliselwa. For sure. Funeka kufikele ipoint where wena you have your own personal conviction about God. Amen. Ngiyabakhumbula abazalwane evesi yami ziyavela ngo. Ngiyabakhumbula abazalwane babizwa ngilasisi ukushiye umphanda. Equleni. Ithi iBhayibhile wangena esixekweni wababiza. Wathi zanobona. Uthi ufunda kakuhle baya kuye sithi iBhayibhile bakholwa. Xa baqonda ba akuzoba safe sivele siphinde sigoduke singagqithanga klasiswe besibiziwe. Bathi xa besiza kuye asisakholwa kuba usixelele. Yenzela uba xa udibana ngathi esitratweni sivutha ungathi size ngawo bathi ngoba sibulela yoba you have introduced us but from your introduction sesinayethu and sesimkholo kuba sizibonele. Amen. There must come a time in your life where it is no longer about what the apostle said but it is the God you have experienced for yourself. Another man ndiyavakala. Niyadiva kodwa? Uthi uYobhi chapter number 42 uthi kudala nsiva ngawe. Tell indoda endala. Ithi kudala nsiva ngawe uthi kodwa but now my eyes have seen you. Uthi xa ithetha uthi ndithethe into ngesiyatha. Ndithethe into ezingapha kokuqiqa kwami.
I was using human carnality, trying to think I can have a discourse with God. I looked at myself and I put myself at a pedestal that I can sit toe to toe with God. Until I lost everything and all I had was God. So that I had my value on not the things I had, but on who God was to me. It then says, God, I'm going. And abundance. But no, Hallelujah. Hallelujah. benginganisela ngophila funeka sibe ne-project ekhona apha eGovernment. Ngingacuba nje serious kanti i-temperature yendlu bayibonga Nkosi. Hallelujah. So bathi ke ngabazalwane nithi ngubani kwakhe amashwamshwam abanye ngawo umuntu wabhizi kwavuka indoda eyi-1 yathi wena unguye uKristu. Now ndifuna silungisele part bengicela uba andithi mos bambone ehamba phezu kwamanzi. Yes. Bambona esenza multiply zonke. Bambona evusa abantu abafileyo. Ebengicela uba bazathi wena unguye umphilisi. Wena unguye umboneleli, you are a provider. No. uYesu uPetros wasuka from what he has seen. Diva kwampendulo kaYesu ba akathethanga experience, akathethanga what he has seen about Jesus. Yes. But you are the Christ, the Son of the living God. Aqonde Yesu makayi-address kwamsinyane before akhukhuma lo Petros. UPetros le nto uqobo ithetha ngoku ayikho bukrelekrele. Ngeke sinqome i-intellectual capacity yakho. Kwa nawo bangathethanga sinobablame ngoba ayifundwanga ncwadini. Lo uqobo ithetha yo research yami. Hey man. But thus has been revealed by you, by my Father in heaven. This then tells us that akekho umuntu onomazi uThixo ingengoThixo ozivulayo. Kuba azi. Azabethi uThixo be scientist. Sithethe emva naphambili. Njena mina abantu abane-PhDs ne-doctorates kuthiwa ngo-professor of a seminary. But when it comes to God, bafika ba-stuck because there is nothing on this earth that has the capacity to fully explain God so that the human mind can comprehend God unless God gives you a privilege to know Him. That's why Paul xa kakuhle uthi le nto uyifihle kwiingqondi zehlabathi. Hallelujah. Wayityhila kwintsana. Hallelujah. Is that right? So uYesu hayi Petros ungaphakami. Le nto awutyhilelwanga inyama negazi. Utyhilelwe uyihlo osebasweni. Athi ke ndithi kuwe uPetros ndizayiyeka lo bhathi. Isizathu soba ndiyeke uPetros uxelela uYesu into uYesu amxelele yona ngayo. Andithi? Kaloku uthe uYesu mna nobawo sibani. So xa isithi uyityhilelwe ngubawo le nto, simultaneous equation says that if ubawo nguYesu, le nto uPetros ayithethayo uyityhilelwe nguYesu. Hallelujah. So uthi nguYesu le nto ndixelela nayo nto intsha awundixeleli into endingayaziyo, undixelela into endikuxelele. That is what worship is. That is why I always dispute abantu abathi uThixo akakwazi ukuzinqula. Because kwale siyithetha ngayo siyive ngayo asiyithanga sithubeni. Amen. Abazamastedo nyani singathi ke uThixo akakwazi usiculela kodwa sinothi usinqula akakwazi usinqula. uThixo uyazazi bongubani na. Because worship is not what God does, it's who He is. And who He is what He has told us. Hallelujah. So when we worship Him, we tell Him of what He has already told us about Him. And the nice thing about telling God what He told us about Him that He knows, He tells us that which we don't know about ourselves. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Telling you 5 minutes. Amen. U-34 ngo. Ngithe bazami bethu nasi story. Na uPetros ke kula scene yala movie. uPetros is steering. Amen. You are the rock, upon this rock I will build my church. Aye. Amen. Kwintsu ayizonsuku hours ezimbalwa sifunda le verse sifumana apha. Uthi uYesu kunyanzelekile ukuba mna ndibethelele engqondezweni. Ingxaki uPetros lento bekuthiwe utyhilele ayikho senhlizweni isenhloko. Waqonda ngakule game ichance yamandivela. Aye. Waqonda bebefeyilile kula game ndiyaphinda futhi. Wathi no ndiyakhe emnqamleza bathi wathi sozuye imagine bazana ithi Bible uPetros wabiza uYesu wamkhalimela uPetros ukhalimela uYesu bazana bethu ngicela sicingele uPetros unconywe kaYohane wazibona seyi-invigilator because uyabhidisa into okwasetyenziswa kaYohane uqiba kuyareference apha asenze the proof that you have, the fact that you have been used before, Yes. is not always a proof that you will be used again. Oh yes. Oh yes. So Petros uza ne experience yobabeke wanconywa not last week kwanamhlanje phango 10 ungo2 ngoku kuthiwa ndiyafa uthi sozofi uthi uYesu kuye get thee behind me Satan. To the very same Peter this has been revealed by God. Kuthiwa ngoku suka kumsathana. Hallelujah. Kugqitywa kuye ngoku wena usetyenzisiwe umoya. Hallelujah. Akaphuma iservice kuthiwa suka bheke emva sathana. Because the fact that you have been used once does not necessarily mean you are used always. Yes. Yes. We are not using blind faith. That's why even if kuthiwa umlamla nake namveshumayela into right, xa ephinde eshumayela mayiphinde examine the scriptures. Hallelujah. Because uyakwazi uthetha into right izolo namhlanje usithethela amatswele asikwazi uthatha laa nto ubuyithetha izolo siyidibanisana sithi hayi i-right kuba wayeke wathetha into right. No, mayiphinde examinwe because uyakwazi ukuthiwa utyelwe ngumoya phinde kuthiwa get thee behind me Satan. Hallelujah. The fact that you were used does not mean that you will always be used. Hallelujah. What does that mean? It means that Tina, we must condition ourselves so that we align ourselves to the truth of God that is progressive. Siyakwazi khonza nabantu aba-outdated. Oh. Wakwasebenzisa i-laptop outdated. Ubambana yona i-laptop iyalight. Kodwa uze ingene ku-Google ithatha 10 minutes. And izawungena kodwa when you are outdated, you are working, but you are working backwards. Hey. That's why we must always come with a mentality ethi Nkosi ufuna uthini. Ufuna uthini. Because into endiyinothisileyo bazali bethu xa uPaul eqala iministry yakhe yokushumayela udade wendawo babethiwa kuyabhostwa ngendibhosta ngoba mna ndingumhebhere wamahebhere. Yes. Mna ndiyoluswa ngosuku lesibhozo ebufarasini uthi bendiyinkuntsela kuthetha yena. But xa esiya ebamdala uPaul uthi I am the least of the apostles. Yes. But the more he comes close to God is the more he becomes insignificant. Hallelujah. Oh yes. Xa umntu esathetha ngayo boyazi proximity yakhe to God. When all points to you, you must know that this person is very far from God. Because the closer they come to God is the more they see themselves small. You see, bazambetu uThixo blessa ngeimini uthatha flight. You see, when you take a flight, sometimes uye usuke ngebhasi nikhwele niba yi6 ebhasini niye kule ndawo nawukhwela ku flight.
not Intercape is ibhasi by airport. Umfanekiso ngqondweni. Xa isuka iflight, la bus uyibona inkulu. But the more nisiya phezulu la bus iba ncinci. Xa ungadudumo uyibona ingene kulomnye, but ubukhwele kuyo ngokubuyisa eflightini. So the problem is not the bus, but the problem is the view from which you look at the bus. Oh, hallelujah. This is a so busy looking about zinkulu is because ukwi-level eyi-1 nazo. Xa unyuka usiya kwi-level kaThixo, uthi xa uzijongayo uzi-undermine izinto ubucinga uba zinkulu because awusazijongi ngemehlo lenyama, uzijonga ngeview kaThixo. Xa uphezulu iba ngathi iKhayelitsha ungayithi lathu 2 minutes ugqithe kuyo because of the view from which you look at the location. So xa umuntu ekhalaza uba uyazi uba indawo ni-proximity yakho ukwi-level eyi-1 nalento ayikhalazelayo. That's why kwi-Old Testament no one was ever expected to worship God at the same place of their problems. Wasithi uThixo makanibele entabeni ziyaphazama, awukwazi umbona kakuhle uThixo ifridge empty. You must lift yourself up to the mountain where you have an access with God without distractions. Hallelujah. Ubuya ngenye imini. Inkosi insikelela, God bless you. Siya ekuthandazeni. Inkosi ndinyusele ngasentsha. Ya ngase ingangumthandazo wakho ibe ngumthandazo wami uthi Inkosi ndinyusele kwindawo ngasentsha. Oh yes Lord. The fact that ndihlela phezantsi ndizawulingana nezinto zidistract ubomi bami. Siyothandaza abathandekayo, but umthandazo wakho kuba Nkosi ndicela ukwenyukela ngasentsha. Hallelujah. Ngecaba inamandla iposition okuyo. Nkosi ndicela ukwenyukela ngasentsha. Umuntu wenyukayo bathandekayo, xa selusenyuka usiya ngasentsha unyamezela nezinto ezinganyanyezelwa ezantsi. Because if engomnye umuntu uPeter kuthiwa suka kumsathana, ebeza luthende usathana andaze ndiphinde ndimlandele. Because le nto ingayo uPeter. But once wavuma ukwenyuselwa ngasentsha, ezinye izinto ezithethwayo uzivela ezantsi. IBhayibhile uJesu usekana. Umama wakhe uMaria uyamchukumisa kuphela iwayini. uJesu kuMaria, mfazi alikafika ixesha lami. Uma uMaria wayekwilevel esezantsi, wayezawuphazanyiswa yile nto ethiwa mfazi kuye. Alo mntana uyandelela. Praise the Lord. But the fact that uMaria wayeoperator kwilevel ephezulu, kwanyanzeleka bakalandela uJesu ngeli xesha athi uJesu mfazi kuye. Siyalothandaza abathandekayo. Siyalothandaza. Nkosi ndinyusele phezulu. Because the view endinayo yezinto kungenxa bezinto zilapha ecaleni kwami. I think the message was clear. Kudingeka uba upositionwe okanye usipositionwe kwenye level. Yes Lord. So that uzozibona izinto ngenye indlela. Because enamandla indlela into obona ngayo izinto inamandla abathandekayo. And ifuture yakho ideterminwa yindlela obona ngayo izinto. Praise the Lord. Sinabantu basalwane abafela endaweni eyi-1 because bathe bebona izinto basibona izinto sinamandla ngaphezu kobomi babo. Kanti ikhona indawo omele uyoba kuyo uzosibona izinto zonke ngeview yoloyiso. Sawuhlabelela siyothandaza. Nawe uzuthandaze uthi Nkosi andifuni uhlala kule ndawo ndikuyo. Because kuyacaca bazawuzibona izinto zingaphezu kwami
kanti uma usendaweni kaThixo uma usonyukela ngasentla lo lithetha ukuthi izinto uzazibona differently. Cela umhlabelelo bathandekayo sonke semthandazweni egameni lenkosi. Amen. Hallelujah. Like a soldier in the army, I'm sent for the war. I am the winner. With Christ my Just like a soldier, like a soldier in the arms. I'm sent. I am the winner. Siyathandaza